Sekretáriu Estadu Kooperativa iha ona faze preparasaun ba atividade espozisaun ne'ebé sei realiza iha fulan Outubru tinan ne'e. Ba jornalista sira iha salaun Kapela Sorik Mas Tersa ne'e, Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira da Silva dehan, daudaun ne'e konvite ba membru ASEAN submete ona kona-ba preparasaun ba espozisaun sei hein prosesu aprovizionamentu. Governante ne'e dehan, prosesu kontratu la'o ona, maibé sei haree ba buat balun ne'ebé mak seidauk. Iha tempu badak sei halo enkontru koordenasaun ba komisaun organizadora para haree asuntu ne'e. Ita konvite sira ba país membru sira ASEAN ne'e ita submete ona ba. Agora preparasaun ba enkontru, agora ita bele dehan katak ida ba espozisaun ne'e maka ita, iha buat balu, ita tenke hein ba iha prosesu ida aprovizionamentu ne'e. Prosesu kontratu sira-ne'e la'o tiha ona, maibé atu organiza haree ba booth sira-ne'e maka ohin loron seidauk. Maibé aban ami sei halo tan fali enkontru koordenasaun ba iha komisaun organizadora ba iha preparasaun ida-ne'e. Maibé ida ninia konseitu, ninia enkontru sira-ne'e, ita enkontru ho pontu fokál kada ministériu relevante sira-ne'e, ita hala'o dala hira ona, para depois ita aselera. I ne'e hakarak ka lakohi iha Outubru ne'e ita tenke la'o ona tama konvite ba. Ne'e, aleinde ida-ne'e mós ita sei iha mós konvida mós ba kooperativa sira iha a nivel rejiaun, no mós iha ita-nia. Nia mós dehan tan enkontru liñas ministeriais relevante sira halo beibeik. Hakarak ka lakohi iha fulan Outubru tinan ne'e tenke realiza. João Fátima, Joanina Belo, STL News.